हरिः ओम्। श्री गुरुभ्यो नमः. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaniyam Dashakam 33 Shloka 10. Raja Pratikshya Munim Ekasamam Anashwan. Munim Ekasamam Anashwan. Munimekasamam Munimekasamam Raja Pratikshya Munimekasamam Raja Pratikshya Munimekasamam Sambhojya Sadhu Tam Rushim Sambhojya Sadhu Tam Rushim Sambhojya Sadhu Tam Rushim Visrujan Prasannam Sambhojya Sadhu Tam Rushim Visrujan Prasannam Sambhojya Sadhu Tam Rushim Visrujan Prasannam Raja Pratikshya Munimeka Samamanashwan Sambhojya Sadhu Tam Rushim Visrujan Prasannam Raja Pratikshya Munimeka Samamanashwan Sambhojya Sadhu Tam Rushim Visrujan Prasannam Bhuktva Swayam Tvayi Tatah Api Tvayi Tatopi Dridham Ratah Abhut Dridham Ratobhut Bhuktva Swayam Tvayi Tatopi Dridham Ratobhut Bhuktva Swayam Tvayi Tatopi Dridham Ratobhut Sayujyam Apa Cha Sa Mam Pavanesha Payaha Sayujyam Apa Cha Sa Mam Pavanesha Payaha Sayujyam Apa Cha Sa Mam Pavanesha Payaha Bhuktva Swayam Tvayi Tatopi Dridham Ratobhut Sayujyam Apa Cha Sa Mam Pavanesha Payaha Bhuktva Swayam Tvayi Tatopi Dridham Ratobhut Sayujyam Apa Cha Sa Mam Pavanesha Payaha Raja Pratikshya Munimeka Samamanashwan Sambhojya Sadhu Tam Rushim Visrujan Prasannam Bhuktva Swayam Tvayi Tatopi Dridham Ratobhut Sayujyam Apa Cha Sa Mam Pavanesha Payaha Raja Pratikshya Munimeka Samamanashwan Sambhojya Sadhu Tam Rushim Visrujan Prasannam Bhuktva Swayam Tvayi Tatopi Dridham Ratobhut Sayujyam Apa Cha Sa Mam Pavanesha Payaha Raja Pratikshya Munimeka Samamanashwan Sambhojya Sadhu Tam Rushim Visrujan Prasannam Bhuktva Swayam Tvayi Tatopi Dridham Ratobhut Sayujyam Apa Cha Sa Mam Pavanesha Payaha Raja Pratikshya Munimeka Samamanashwan Sambhojya Sadhu Tam Rushim Visrujan Prasannam Bhuktva Swayam Tvayi Tatopi Dridham Ratobhut Sayujyam Apa Cha Sa Mam Pavanesha Payaha.